Швыжьымҭа бзита, хәду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарапагва рапхьарта апны йапхъахауа класс угӏалагата йжвизхауадза йапхьауа асабиква уыс гӏапхьарала йанкъвакъвтӏ. Мыхц Кьарим йхьыз зхъу библиотека апны гвыргъьахъв айззара акӏвшатӏ. Аби апхӏи Кӏьыщмахвыргӏа Тимури Ясмини джиу-джитсу спорт хъвпшырала адуней йачемпионхатӏ. Къарапагва рапхьарта апны хъыхчара мза апкъ йтата гвыргъьахъв щарда айззараква, айчважвараква, йхътӏу апхьара сахӏатква акӏвдыршарныс йахадзахьатӏ. Ашвыхьа февраль 25 йазынархаз уыс гӏапхьарала анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Айсра агӏаншараква, ауи асуратква зыщата йщтӏалыз ауысаква щардата йбыжьгун. Къарапагва апхьагӏвчва рквтала уыс гӏапхьарала йанкъвакъвуаз асабиква йапхъахауа класс угӏалагата йжвизхауадза йцауа ркъаруква дырхъвыхуан. Сегодня праздник у солдат, на площади шеренги в ряд. Стоят солдаты на плацу, шинель с фуражкой им к лицу. Страну родную, землю-мать наш воин призван защищать. В тревожный день и в трудный час собой закрыть готовы нас. Им дрожь в коленках не нужна, ведь за спиной у них страна. И каждый из солдат герой, вступал с врагом в неравный бой. Никто не сплоховал, не сник, похожим быть хочу на них. Сегодня праздник у солдат, награды на груди блестят. И помнит каждого страна, кому вручала ордена. Никогда не найти таких слов, что на сотую долю достойны описания невзгод и трудов тех солдат, что теперь уж покойны. Никогда не найти точных слов, что расскажут о храбрости славной тех, кто к бою всегда был готов, для кого честь страны была главной. Она несла ребёнка на груди. То был сынок её новорождённый. Расстрел и лагерь были позади, а впереди путь, вьюгой занесённый. А чтоб выжил сын, она сняла жакет, потом в фуфайку сына замотала. И у берёз, когда настал рассвет, чтоб сил набраться, на минутку встала. Разведка шла, а ветер стужу нёс, в лицо солдатам липкий снег бросая. Вдруг трое встали. Видят, меж берёз стоит в рубашке женщина, босая. Солдаты ахнули, вплотную подойдя. Что это? Призрак, явь иль наваждение? Под свист свирепый зимнего дождя они застыли, стоя в изумлении. Ари анкъвакъвра хъыхчара мза апкъ йтата йакӏвшатӏ. Асабиква йгӏазпхьауа асатырква ргвы йшалсыз, рмагӏны шрылархӏваз рылубгӏауата йаъан. Ари йапшу анкъвакъвраква йгӏадзынгылуа абанпара руагӏахъа, ркъральыгӏва атурых йазаргванырчӏвитӏ, рпатриотла хӏвараква гӏадыршӏыхитӏ. Квабала Амина дгӏазпхьушыз ауыса агӏалхра апны ларыпхьагӏв далцхърагӏатӏ. Арыпхьагӏв дасцхърагӏатӏ са йгӏалсхыз ауыса, ауыгьи ан лыхъазла йгӏвын, ауаса рахӏа йхвыцын, асаби йыхъазлагьи йгьгӏаквымчважвузтӏ. Уацӏыхъван арыпхьагӏв ари ауыса ансзыгӏалщти сгвы йнадзатӏ, сазхъвыцын, ари рахӏа йагъьпӏ, схӏван ари схӏватӏ. Асабиква ари йапшу агвыргъьахъвква, анкъвакъвраква швабыж йазгӏашыкъта йалалитӏ. Ауат йыргвапхитӏ хӏтурых йапщылу хабар шӏыцквакӏ анырдыруа. Ари амыз 23 январь угӏалагата 23 февраля йалгауата амыз месячник патриотического воспитания акӏвшитӏ хӏапхьарта апны. Ари апхъала йапшым айсра йынкъвыргаквуз танкква, сиздырума, солдатквагьи ауатква асабиква дара рнапӏыла йырчпатӏ, асурат гӏвыраква рчпатӏ, конкурста хӏырпшыхитӏ, гид амыз ауацӏа шабгу. Ауи акӏвымкӏвагьи ашваква хӏырдыритӏ, ауысаква ргвакӏта тшаздырхӏазыритӏ, дара йгӏалырхитӏ, йддырдыруаш, бзидздзатагьи йддырдыритӏ, йгӏархӏвитӏ. Анкъвакъвра зырхъвыхуаз ажюри швабыж йырчвхӏатлан айгӏайыгӏвчва гӏадырбергьыльырныс. Йауа ухӏварыквын, асабиква зымгӏва йгӏазпхьауа асатырква ргвы ахацква йшрыларщтыз рылубгӏун. Ауаса йаъазтынгьи апычӏв класс апхьагӏвчва рпны йапхъахауа гыларта Кӏврыщин Сабина йлырттӏ. Акласс ахӏбачва йцауа ачкӏвынргӏа рквтала йапхъахауа гыларта Альбот Юлиани Квабала Амини йагӏвыршатӏ. Ауысаква ранкъвакъвра акӏвдыршауа акӏвымкӏвагьи асабиква йырчпаз йапшым айсыга ъамапсымаква, атехникаква, йыргӏвыз асуратква ргӏарбара адыргалтӏ. Сабипхьадза февраль а-23 агвыргъьахъв йаквыргӏапсызшва йбаз анхара йчпатӏ. Пкъыгӏвипхьадза, суратпхьадза швабыж рнадзара хӏагӏата, гвыла-псыла йшадынхалыз убауата йчпан. Тимур Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Уыса апхьарала анкъвакъвра аналдырга амщтахьла Къарапагва апхьарта апны шахматла атурнир джвыквырцӏатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Йгӏаргванхауа февраль а-23 Апсадгьыл ахчагӏвчва ргвыргъьахъв ахьыз ахъыта Къарапагва апхьарта апхьагӏвчва хвыцква ркъаруква адырхъвыхуаз шахмат турнир акӏвдыршатӏ. Араъа йапшым аныбыжь йту ахӏвсси ачкӏвынчви анкъвакъвуан. Дасугьи йгвы аквкӏта йчпуш чӏвырхъапхьадза дазхъвыцуа йхъвмаруан. Уже на равенстве акӏвпӏ хӏшасуа амчгьи. Иногда ари дгӏайгӏайтӏ, иногда сара. Ауат йыршуп. Ачӏвыйа злаугвапхауа шахмат ахъвмарра? Ухъа йынхитӏ ауи ашахматква рхъазла. Сперва тшызбжьан, ацӏыхъван ара сасуа сгӏалагатӏ. Шахматла акружок зырцауа Архагъ Мурат йшихӏвауала, ари йапшу анкъвакъвраква апхьарта апны щардала йакӏвдыршалитӏ. Асабиква ракъыль зрыпшгӏауа ахъвмарра швабыж йыргвапхитӏ, атурнирквагьи йрызгӏашыкътӏ. Ацӏыква, вот, особенно ахвыцква с первого по пятый класс чвгьата шахмат ргвапхитӏ. Рхъа рнархитӏ, йапхъахауа местаква гӏаргныс ртахъыпӏта, дара-дарагьи анкъвакъвахуамца, ауаса хӏацыта тшгӏабжьитӏ. 23 февраля абар атурнир счпитӏ, апраздникква анаъан атурнирква сакӏвыршалитӏ. Онлайн турнирквагьи щарда хӏчпалитӏ. Йгӏаргитӏ, йапхъахауа гӏаргитӏ. Йаъапӏ седьмой класс, Нархагов Темирлан, Кишмакова Софина, щарда аъапӏ. Аса йрылакӏгӏушта, йкӏадйымрышвуата дгӏайуазтын, закӏ гӏайылцӏушта щарда аъапӏ, ргвы аквтшымтӏуазтын. Аджьакӏ йандухаргӏан уже йгьрымам интересно хамазджьакӏ. Ну, гӏадзахӏацауа бзиуырба, йаруырбара атахъыпӏ. Асабиква шахмат йхъвмарырныс, рыцӏа йгвыбзыгъата, зымгӏва рацкӏыс йайгъьта йгӏацӏцӏыз йгӏадырнахуа атурнирква йрылалырныс бзи йырбитӏ. Ауаса анкъвакъвраква рйазын йапшта гвыргъьахъв йазынархата йанакӏвдыршауа рыцӏагьи йрымагӏальаматта йгӏалалитӏ. Тимур Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Лагъь-Кавказ къральыгӏва технология академия дизайн йгьи лингвистика факультет астудентква йабгам амобилизация йалашвата Украина йакӏвшауа айсра операция йырщтийыз айсыгӏвчва йыззыбжу ачгӏвычаква рдзахитӏ. Украина йакӏвшауа агӏаншараква гӏаджвыквлыщтара Лагъь-Кавказ къральыгӏва технология академия зынгьи гӏвынакӏла йгьгӏанхум. Ауи акӏвпӏта астудентква йазалху айсра операция йалата сборщ зырхъйауа хӏычкӏвынчва йырцхърагӏарныс ртахъыта ачгӏвычаква рдзахырныс мурадта йыркӏын академия аунашвыщпагӏвчвагьи йрыцыркӏтӏ. Ари ауыс ахъазла йатахъу анхага машинаква рхвгӏан хдзахырта цехкӏ акӏвындыргӏвытӏ. Ауаъа студент 40 тшырпсахуамца йынхитӏ. Чкӏвынргӏа рарыпхьагӏвчвагьи гӏарцхърагӏуамца ацӏахьцӏацӏаква шырдзахуаш аквпшыра лырхтӏ. Ацехкӏ апны арыпхьагӏвчва йырситӏта астудентква йшырдзахуаш апш анхьанат ацехква йрыртхитӏ. Дасугьи йазалху ахъвдаквцӏараква йымапӏ. Ауаса зымгӏва адызкӏылуа закӏыпӏ: хӏычкӏвынчва йырцхърагӏарныс ртахъыпӏ. Ахӏвссаква швабыж йазычпата йгьи ласыта йынхитӏ. Ауат йрылархӏвитӏ йырчпауа ауыс шатахъу, мшкӏы ауацӏала 60 ацӏахьцӏацӏа рдзахитӏ. Чкӏвынргӏа рполитикала проректор Дармова Элла йшылхӏвауала, арат ахӏвссаква дасугьи хӏкъраль апахь йгӏагылыз ауыс рхатӏ аларцӏара ртахъыпӏ. Йырдзахуа, йатахъыта йырпхьадзузтын рынхара гьашӏадрысуашым. Йацзакӏыта йырчпауа ауыс чкӏвынргӏа азаргванначӏвитӏ, рпатриотла хӏвараква арыбагъьитӏ. Йгӏанхауа асхъа тшытквала тлапа рдзахитӏ. Флис ззырхӏвауа асхъа пхапӏ, йпшкапӏ, ласы йбахитӏ. Ауи акӏвпӏта араъа йырдзахуа ачгӏвычаква айсра йапшцӏу ачкӏвынчва швабыж йрысабапхуштӏ. Йхӏазыру ачгӏвычаква сальам швъаква тарцӏитӏта йауырщтитӏ. Ужвы ареклама швапшы. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на всё. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Хирургия катаракты любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюсарт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. 15 февраля Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает на комедийный спектакль «Прибайкальская кадриль» по пьесе Владимира Гуркина, автора сценария всеми любимого фильма «Любовь и голуби». Режиссёр Валентин Бирюков, сценограф Леонид Чёрный, хореография Марина Христенко. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. С 25 по 27 мая в Ставрополе пройдёт финал 5-го Всероссийского научно-технического конкурса «Первый шаг». Организаторы конкурса — Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания и Ассоциация производителей отечественного оборудования и программного обеспечения при поддержке правительства Ставропольского края, филиала ВГТРК ГТРК «Ставрополье» и Северо-Кавказского федерального университета. К участию приглашаются студенты, аспиранты и магистранты технических специальностей российских вузов, готовые предоставить завершённые проекты в области телевизионных и телекоммуникационных технологий. Формирование кадрового резерва и поиск креативных решений — основные цели, которые ставят перед собой организаторы конкурса. Заявки принимаются до 14 апреля. Все подробности на сайте www.atrp.tv. За инновациями будущее. Будущее, которое приходит уже сейчас. Без налогов нет государства. Именно от их поступлений зависит вся жизнедеятельность страны. Только имея необходимые средства в бюджете, государство может качественно исполнять свои обязанности: защита и социальная поддержка населения, медицинское обеспечение, образование, строительство дорог, школ и больниц, выплаты зарплат, пенсий и пособий. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Россия арыпхьарала министр Кравцов Сергей йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Черкесск апны хабанпаракӏла арыпхьагӏв ачӏвагӏа зылайххаз Лисавенко-Тихоновргӏа ртгӏачва йрынйатӏ. Йцӏыхъвахауа сквшква арыпхьара апны йыншаз апсахраква, арыпхьагӏв йачӏвагӏа ртгӏачва ахъазла магӏныта йаму йрылачважватӏ. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи Лисавенко Зинаида йгӏалылхыз ачӏвагӏа дазцӏабыргтӏ. Сквш 50 хцӏитӏта арыпхьара лкъару алтитӏ. Краснодар йауу абзыльхвагӏа арыпхьагӏв йачӏвагӏа Черкесск йтагылу апедагогика колледж апны йгӏацӏылгатӏ, йхӏаракӏу адырраква Армавир аинститут йгӏацӏылгахтӏ. Зинаида Лисавенко рыцӏа лгвы йгӏатахаз лынхара сквшква йжвабахауа апхьарта данынхуз агӏан акӏвпӏ. Йхпахауа акласс йцауа ахвыцква алрыпхьун, ауи зымгӏва лымаджьащагӏван йылмаджьащахъван. Зинаида Лисавенко здунейпшыща тбгӏвуз, хъвыцра цӏолу дгӏвычӏвгӏвыспӏ, арыпхьари унашвахъцӏари ацлырцитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аунагӏва апны зымгӏва бзи йырбауа даныпӏ, дандупӏ. Лхъапщыли лари пакӏи пхӏакӏи гӏадзындыргылтӏ. Рпхӏа Светлана сквш 26 цӏитӏта дарыпхьагӏвпӏ. Аунагӏва зымгӏва ангӏадгылхра апхьарта уысква ракӏвпӏ рыцӏа щардата йызлачважвауа. Ауи акӏвзапӏ Светлана лпхӏагьи арыпхьара ъачӏвагӏата йызгӏалылхыз. Арыпхьагӏвта уынхара ахъаз йанакӏвызлакӏгьи ухъа уадынхалра атахъыпӏ, удырраква йрылауырхӏара атахъыпӏ. Арыпхьагӏв азаман апсахраквагьи тшрыквиргӏапста йынхара агвынйыргӏвра атахъыпӏ. Ауаса ари ачӏвагӏа апны йанакӏвызлакӏгьи йхъаду ари акӏвпӏ: асаби бзи дубара атахъыпӏ. Йапхъахауата асаби йанакӏвызлакӏгьи уйачважвалара атахъыпӏ. Йгвасрапӏ, ауаса уахьчӏва хӏзаман шаъула анабачва дукӏ йгьахадзум асабиква гвыхътӏыла йрачважварныс, ателефон, ахъвмаргаква ракӏвымкӏва бзи йырбауа гӏаддырдырырныс. Арыпхьагӏвтагӏчва асахӏатла рынхарта апхьагӏвчва йрылачважварныс ауитӏ. Ауаса ари азын айчважвара райшысра атахъхатӏ, йауа ухӏварыквын йгӏайыз асасчва гӏарайгвара атахъын. Лисовенко ртгӏачва хӏзаман йгӏанаргылуа баргвыраквакӏ рынйарыгьи асабиква йанрыдынхалуа алахӏвара пшдзаквала йшырчвхауа тшрыцагӏвыршатӏ Россия Федерация арыпхьарала министр Кравцов Сергей йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Кравцов Сергей йшихӏвазла, йаргьи арыпхьагӏв тгӏачва дгӏарылцӏтӏ, йангьи йандугьи арыпхьагӏвта йынхатӏ, йаргьи арыпхьагӏв ачӏвагӏа гӏацӏигатӏ. Асасчва йрымаджьащахъван Светлана лпхӏа Дарья арыпхьагӏв ачӏвагӏа шгӏалылхыз. Ауат разцӏгӏара джьауап алтуата Дарья йгӏалхӏватӏ дхвыцта щардала ландуи лани апхьара сахӏатква шдырцуз лыла йшыцӏаз. Ауи акӏвхапӏ ауи ачӏвагӏа зылцрихаз. Этот год, объявленный президентом годом педагога и наставника, ещё раз подчеркивает всю значимость профессии педагога. И мы вот в рамках этого года планируем такой форум, можно сказать, собрать съезд представителей педагогических династий. И мы вас с удовольствием Темрезов Рашид арыпхьара анархара тшауацӏнарыхрала уыста йакӏвыргашауа ахъазла дшразу аминистр Сергей Кравцов йайхӏвтӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ хӏшӏыпӏаква рпны арыпхьагӏвква йырцхърагӏауа программаква шынхауа. Сергей Сергеевич всегда очень погружается и трепетно относится к тем или иным проблемам, которые во всех субъектах Российской Федерации. Ну, я конкретно могу сказать про Карачаево-Черкесию. И поддержку министра и министерства мы всегда ощущаем. Я очень вам благодарен. Ари анйара апны йщаквдыргылтӏ Зинаида Лисовенко арыпхьара йапщылу азцӏгӏараквала хӏреспублика апны дкьангьашыгӏвхарныс. Йауа ухӏварыквын, ауи лъачӏвагӏа апны швапхата йалырхӏахьаз зымгӏва рыхъазлагьи йсабапхуштӏ. Анйара алдыргауата ари атгӏачва йауу ахарыпхьагӏвгьи арчвхъвагакви ачӏахӏра хьызкви рквнадыргатӏ. Тимур Альбина, Ламхъва Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваш Абаза район абиблиотека апны гвыргъьахъв айззара акӏвшатӏ. Ауи швхӏаусыгӏва пшдза щарда аман. Йапхъахауата абиблиотека анхаща апхьагӏвчва ахьаргӏвазара, йыгӏвбахауата арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш гӏалкӏгӏара йгьи февраль мыз йдырлъапӏауа ацрибызшваква рымш ахьыз хӏвара. Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу Абаза район амодель библиотека апны йакӏвшаз айззара йгӏадрайгватӏ зъачӏвагӏала зыхьыз зыргаз, адахӏвраква йырзынадзаз абзыльхвагӏаква. Ауи йахьзын «Ахӏвссаква хӏара-хӏара» хӏва. Айчважвара квпшыра змаз айззара швабыж пхата йакӏвшатӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ йжвабахауа класс йапхьауа ахӏвссаквагьи. Ахӏбачва рынцӏра-бзазара аурала йдырхӏаз ашвапхала чкӏвынргӏа тшрыцагӏвыршатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йнасып ангӏайуа рхӏвун. Хӏара хӏтажвлыгажвква йшырхӏвуз ауи акӏвын, акъыль анаквшвауа акӏвпӏ рхӏвун. Акъыль аквымшвузтын, абызшвагьи гьаъам, атгӏачвагьи гьаъам, анасыпгьи гьаъам. Уахьчӏвала хӏара хӏгӏащтӏухырквын хӏабаза уагӏахъа швабыжта хӏшӏалахӏвараква, хӏбзазаща щарда-щарда гӏаныцӏуата ауаса йаъапӏ. Ауи хӏсабиква йрылахӏцӏара атахъыпӏ. Уахьчӏвала тӏакӏвгьи, сыздырума, унашха квнацӏауата йаъапӏ, хӏсабиква рыбызшвала йгьчважвум. Хӏсабиква рыбызшва гьыртахъым. Йауа ухӏварыквын, телефон, интернет, зымгӏва урышвпӏта йызлаъу, ауи акӏвпӏ йзыъу. Йахьчӏвала базцӏгӏатӏ, ауи бшпазгӏайп хӏва. 1998-гӏан адгылра снанагылтӏ, снанагылын йалачӏвата ауаъа йызлачважвуз швабыжта йсгвапхатӏ. Сгвыла-спсыла йсыдскӏылтӏ ауи, ауи балагата ауаъа срыцынхатӏ. Уацӏыхъван ауи «Абаза» хӏва йахьырцӏатӏ. Ауи амщтахь Эгьзакь Муса «Алашара» ангӏанйыршагӏан, ауаъа апны Шай Юра сызшӏитын, Залиха, тӏакӏв бхӏылата Сидрума йхӏхӏвауа, йшхӏчпауа Гиуа, хальатӏ албхуашма, йбгвапхушма, кӏара ацбцӏушма, йацрыбхуашма, ну, тӏакӏв йхӏтахъыпӏ бнеуата апхӏвысква зымгӏва тшгӏазыркӏкӏитӏ акытква анырхӏва, ауаса санца ауаъа апны Эгьзакь Муса, Залиха, апхӏвысква рпны, акытква рпны рыцӏа апхъадата йхӏтахъыпӏ, араса бхӏыцынхауата анырхӏва, ауаса ауаъа салаган, ауаса сынхатӏ. Малхӏваз Залиха ажвлара уысква джьгарта дшрылу уахьчӏвала зымгӏва йырдыритӏ, ауаса ауи лымгӏва шджвыквылцӏаз йрымаджьащахъвата йаздзыргӏвытӏ. Съанхалакӏгьи съанызлакӏгьи суагӏахъа рбзира акӏвпӏ йстахъу, суагӏахъа рпшдзара акӏвпӏ йстахъу. Ауат рбзазаща пшдза арахьари хӏчкӏвынчваква гьсхӏвум, арахьари абызшваквагьи рдыруата, хӏкъральыгӏвагьи зымгӏва йырдыруата ауаса йхӏтахъыпӏ. Йахьчӏвала абар бгӏаквчважватӏ абиблиотека абара апны. Ауи акӏвымкӏва хӏкытгьи абиблиотека хӏымапӏ. Йгӏанымшаскӏва арыпхьага щарда хӏымапӏ, уызпхьуш щарда хӏымапӏ. Чӏахӏраква рыртатӏ ахӏбачва, йапхьаквуз абиблиотека йгӏайуа, йназдасуа, ауат йыршӏыпшуамцара ачкӏвын-чкӏвынквагьи йапхьара атахъыпӏ. Йапхьара атахъыпӏ ансхӏварагӏан, ауи арыпхьарта йызпхьауа гьакӏвым, хӏыбызшва тӏакӏв рхъмаштылырныс. Хӏыбызшвала уанчважвауа угвы гвыргъьитӏ. Упсы щта араса закӏыта тшхънатӏуа йцитӏ. Угвыла учважвитӏ, упсыла уарад ахӏвитӏ угвы апны. Йауа ухӏварыквын апш бызшва пшдза гьаъам. Да, йхӏалъапӏ, ахӏарыфква щардапӏ. Но банчважвауагӏан йгӏаупшуа щта, ари апш бызшва гьхӏмагӏастӏ хӏва йджьарщауата йаъапӏ. Кыти-кытла уанцара, ага городгьи хӏцитӏ, акъала хӏцузтынгьи, ауи акъала ансхӏварагӏан Черкесск гьакӏвым, Москва акӏвызтынгьи. Сара швабыж, сиздырума, йшпасхӏвара, аныкъвараква бзи збун. Йгьаъам къральыгӏвакӏгьи акъала съамцаз. Ауи Азия бгӏалагата Европа апныдза. Ауи съацалакӏгьи са счӏвыкӏ дгӏасшӏашварыквын или сара дсыцта хӏанчважвузагӏан, йангӏахӏпшуазагӏан сгвы йалахӏвун, йгьхъасцӏушым. Йачӏвбзи арат йхӏхӏвауа гьырдырам хӏхӏвата ауаса. Ауи сидырума, акъару абагӏабгпӏ хӏхӏвитӏ, ауи гькъаруум. Ауи гвыхътӏырапӏ, ауи гвыпшдзарапӏ, ауи гвнадасрапӏ. Агвыргъьахъв айззара йалан йапшым агӏачӏвагӏаква йрыдгылу абзыльхвагӏаква. Ауат дасугьи руахьчӏва амш йазгӏайра хӏатырла мгӏвата йамырдаз, гӏапсарата, гвыгӏвбарата йгӏазлысыз гӏаргвалашвахуан. Азаджв-азаджв йгӏахӏвахраква гватра азрымата йрыздзыргӏвуан. Йауа ухӏварыквын, швабыж йджьащахъвапӏ ауыжвгӏанчӏви бзазара апны абзыльхвагӏа лгыларта шылкӏыз, лбзазара йахъвыквхаз ауыс шгӏалылхыз атурыхква. Абиблиотека пшдза ду хӏдырбатӏ, йгӏайыззаз ауагӏаква шӏахъала йудыритӏ, мачӏкӏгьи йудыритӏ йырчпауа, ауаса цӏолата ауат, ну, йырчпаквауа, йандыргӏалквауа йахагьи йсымаджьащахъвадзата сапшытӏ сара. Ахӏвссаква дызгалызгьи ари апш айззара Аллахӏ ду дырзыразхатӏ, рыцӏагьи щардата йырчпарыквын ари апш айззара ауагӏагьи рымаджьащахъвата йгӏайлуштӏ. Йатахъдзата йырчпатӏ ари апш айззара. Абзыльхвагӏаква ракӏвпӏ рыцӏагьи гӏаудлара атахъу, ауат йырхӏвахуаштӏ йырбаз, рыгӏвзачваква йрархӏвуаштӏ, ртгӏачва йрархӏвуаштӏ, рыгвлачваква йрархӏвуашта, ари апш библиотека бзи шаъугьи рдыруаштӏ, йрымаджьащахъвата йгӏайырнысгьи йауаштӏ ауагӏаква. Абиблиотека нхагӏвчва гвыпи ауат унашва рхъызцӏауа Швхӏагващ Зареми ари айззара анадыргалуаз мурадта йрымаз гьзакӏымызтӏ. Ари абиблиотека ахъхӏтӏищтара сквшыкӏ айхӏацӏита, уагӏагьи хӏщардапӏ, йгьашӏасуам, мшгӏадзагьи щардата уагӏа хӏазгӏайитӏ, ауаса йхӏтахъын рахӏагьи хӏрыщардарныс агӏайгӏвчва, йапхьакву рыцӏа щардата йгӏабарныс. Йалкӏгӏата апхӏвысква мачӏта йгӏайита, ауат йырзынахӏырхатӏ ари айззара. Хӏара-хӏара ахӏвссаква хӏвагьи ахьхӏцӏан хӏайззара. Ауи мурадтагьи йамаз ауи акӏвын: йапхъахауата хӏбиблиотека ахьыз рахӏагьи цӏолата, рахӏагьи дута йшгуш. Уацӏыхъва ари асквш Путин йунашвала, хӏпрезидент йунашвала «Год педагога и наставника» рхӏвитӏ, арыпхьагӏви абжьагӏви йрысквшта. Асабиквагьи гӏазшӏыхӏтын, апхӏвысква, акыт апхӏвысква чважвауа йанчӏваз, ауат йырхӏваквауа, йаздзыргӏвуа, закӏ гӏалыркӏгӏауа, закӏ йазнабжьарныс ахъазла. Йгьи хӏыбызшвала йхӏчпарныс мурад йазхӏкӏыз ари амыз ауацӏа ацри бызшваква рымш тапӏта, ауи йаквхӏыргӏапсын, хӏыбызшвала йакӏвхӏыршатӏ ари айззара. Йауахӏварыквын, хӏыбызшва абжьы гарыквын рыцӏагьи бзи йгӏбитӏ, йчважвауата йагӏарыквын йхӏгвапапӏ, йауахӏварыквын, хӏи хӏцри бызшвапӏ, хӏи хӏымхчарыквын йызхчуш дзачӏвыйа? Ауи мурадта йхӏкӏын, хӏмурадквагьи гӏахӏдахӏвызшва йызбитӏ. Айззара йалакваз абиблиотека турых рымаджьащахъвата йаздзыргӏвытӏ. Ауи алшараква йауцӏыхта дгӏарыквчважватӏ Швхӏагващ Зарема. Араъа гӏвхъвшаракӏ нхитӏ: рыцӏа йахӏбачву йрыквыргӏапсу йгьи ахвыц-хвыцква йырзалху алитературала йырчву апещ. Книгата йыгӏвну ракӏвымкӏвагьи интернет гӏадрысабапуамца гӏацӏщрата йумауаш гьаъам араъа. Ари атшын йгӏадрайгваз абзыльхвгӏаква швабыж йыргвапата йайчважватӏ, йабабатӏ. Ажва гьалам ари анйара алахӏвара пшдзата ргвква йшгӏатахуш. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт хабарква. Кьычмахваргӏа Тимури Ясмини аби апхӏи джиу-джитсула адуней чемпионат йапхъагылагӏвхатӏ. Анкъвакъвраква дукӏымцӏуата Санкт-Петербург апны йакӏвшатӏ. Хӏхаквлагӏвчва Кьычмахваргӏа Тимури Ясмини джиу-джитсула адунейла чемпион хьыз рымата анкъвакъвраква йгӏахъынхӏвыхтӏ. Аби апхӏи злаз Санкт-Петербург къала апны йакӏвшаз анкъвакъвраква спортсмента йазнакӏкӏыз рпхьадзара 80 йнаднацылуан. Ясмина гӏвгвыпкӏ рпны лкъаруква лырхъвыхтӏ: кьыл 47.9 йгьи 42.9 йызхӏатлару рпны. Йгӏвбахуз агвып йалаз аспортсменква лара лацкӏыс йшдудуквазгьи Ясмина йлайгӏайуашыз дгьгӏарылымцӏтӏ. Для меня это было очень волнительно, так как я понимала какой-то масштаб соревнований, куда я еду вообще. Было это осознание и, можно было даже сказать, страх. Швабыжта гвылагӏваласра слан, йауа ухӏварыквын анкъвакъвраква рмагӏны шдуу гӏасгвынгӏвуан, съацуз сыласхӏвун, йгьцӏакӏырам шварагьи сылан, ауаса сара скъару, сымч бзита йсзыгӏарбатӏ. Схъала дупӏ адунейла йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны сылшараква ъасзыгӏарбаз. Съайгӏайыз сара лахӏвара щарда гӏасыланацӏатӏ, сгвыргъьун сынхара, сгӏапсара шаламдзыз. Сбжьагӏвгьи сабагьи швабыж сырзыразпӏ, йамайчуа йъасыдынхалыз бзита съадрыхӏазырыз. Было и страшно, и радостно. Вот все эмоции просто переполняли меня. 12 сквша йырту Ясмина анкъвакъвраква гӏвысквша цӏитӏ дрылалуа далагищтара. Ауи лъахан аурала Россияла йакӏвшаз грепплингла чемпионат дапризерхатӏ, джиу-джитсула Россия чемпионат гӏатылгатӏ, адунейла йакӏвшаз атурнир «Гимназиум» акубок дапризерхатӏ. Тимури Ясмини йацыта Кубанов Азамат йпны тшырбжьитӏ, йацыта анкъвакъвраква йцитӏ. Тимур уахьчӏвала адуней чемпионат гӏатигаз акӏвымкӏвагьи Россияла джиу-джитсула анкъвакъвраква драпхъагылагӏвхарныс, адунейла йакӏвшаз атурнир «Гимназиум» акубок дапризерхарныс, Гӏвадагъь Россия чемпионат дапризерхарныс дахадзахьатӏ. В течение 2 лет у нас постоянно, если я куда-то выезжаю, то и, соответственно, и она едет. Если она едет, то и я там участвую. Поэтому уже как-то, ну, привыкнуть не удаётся к этому, потому что каждый раз ты проходишь через это заново. Гӏвысквша цӏитӏта Ясмини сари анкъвакъвраква йанакӏвызлакӏгьи хӏацалитӏ, ауаса сара ауи сгьзащтцум, йауа ухӏварыквын ауи алахӏвараква гӏванла йсылситӏ. Апхъала лари сари йара мшыкӏ хӏабакӏлун, ужвы хӏтурнирква тӏакӏв йалырхтӏ. Тшгӏаздырхарнысгьи заман тшыткӏ сауитӏ. Ауи акӏвымкӏва Ясмина далгарыквын сара зынла сабакӏра атахъын, ауаса швабыж йбаргвыпӏ. Усаби ныжьхта йубжьауа ахвыц данабакӏуа, ауи зымгӏва уара йуылситӏ, угвылагьи упсылагьи ауи уйыцпӏ. Уацӏыхъван шӏыц-шӏыц тшабыстхта тшаквсыргӏапсхра атахъхун. Ясмина аспорт шгӏадылкӏылыз йапхъахауата лара лыхъаз магӏын ду амапӏ. Аспорт дхънахищтара лхӏалгьи тшапсахтӏ, рыцӏа дбагъьахатӏ, ахъвдаквцӏара гӏалгвынгӏвуа дцатӏ. Ясмина аспорт тшадылкӏылырныс даквзыргвышхваз лан лакӏвпӏ. Ажва гьалам, аспорт ухӏаль асайитӏ, мшпхьадза йахъумрыпауа атшыбжьараква угӏайырныс, ухъа уадынхалырныс атахъхитӏ. В жизни, в учёбе она стала, совсем другой характер у неё появился. Агӏвчемпионкӏ аби апхӏи ужвыгьи гӏатгара щарда рпахь йштӏу чакь гьазыгӏагвам. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал атшвымрыпа, дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа хьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 9 градускӏдза йбгъалуаштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа 2 градускӏдза йхьшвашвахуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 10 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 1 градускӏдза йхьшвашвахуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 11 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ.